You calm my raging seas. You walk with me through fire and heal all my disease. I trust in you. I trust in you. I believe you're my healer. I believe you are all I need. I believe, and I believe you're my portion. Ezophuka intliziyo, ithi incwadi kaThixo, wakulala endleleni lo mfo, uThixo wangenelela ngokunokwakhe, bazalwane bam. You're all I need. Unike nje amelelani zingawi izandla, ngoba zawi izandla kuzowa zonke izinto. Into kaloku. Eneneni akumnandanga ngokuvuyelwa ulele, akukho mnandi kodwa. Walk with me. Abathathu badibene egameni lakho, bacela into abazicelayo, wena uyakubenzela ngoku nakonaphakade, amen. My disease. I trust in you, Lord. I trust in you. I believe you're my healer. I believe you are all I need. Lord, I believe. Abantwana abancinci baseCharles Tuna, abahlali, umbutho okhoyo phakathi kwethu, ifemeli yakwaNyathela, besizii-brothers phayana ekhaya, besaziwa ukuthi sizii-brothers. Uvuyelwa ngukhazini kaVeliswa, uziyelwa uzala uSimphiwe. Sikhulile ke njengabanye abantwana nathi, singohlukanga kwabanye abantwana. Kuyinto omnandi kakhulu. Andiqondi apha phakathi kwethu ukhona umntu onokuthi wakhe wamoshwa nguSimphiwe. Kamoshibane uzolile kakhulu uSimphiwe. USimphiwe ubathandile abantu. Niyabona mzani namhlanje imoto kuthiwa inangezothuli. Ubathandile abantu uSimphiwe, ubathandile uSimphiwe abantwana bakhe. Nithanda utata wenu. Madoda ngalalibujongo xhebe, athi umboni bathi isikhopha sidla ngokubona kwaso. Kaloku le nikukufani iqabelisa amathafa, ndibajongile bendigqagqa umqolo, bendihlekula amathafa entlanzi ngokungena sini, ngoba kaloku le ningamakhuselo soloko itheliswa kezibhongi. Nina ke ninendlebe ke ninetyala nina. Kulaa R300 ke sayicazulula, icazulula nguKrestu. Athi uyajoyina, uphinde ubhatale intente, uphinde ubhatale imaterial yombutho, izitovu nezitya, everything, nezitulo. Avuka uPres athi each and every month uzawubhatala i-R100, only R100. Imali kwabangcwabani i-R100. We're blessed to have you in our lives for the past 17 years. Thank you for being our rock, mentor, and our friend. We admire your strength and kindness, Tata. Your love and support meant everything to us. We will carry the love you gave us in spirit for as long as we live. It will serve as a memory to remember you by. We are grateful for the sacrifices you've made for our family. For the late nights and early mornings you worked hard to provide for us. Ndiza kukhawulela mntanam. Wathi kubuhlungu sana lwam, undishiya ndingaphilanga kakhulu. Wathi phumla ngoxolo Gaba Ngqusini. Sobonana mntanam kwelizayo. Abakhozi abasuka kwiindawo ngeendawo. Kukho abakhozi abasuka eNorth West. Kukho abakhozi abasuka eNysna. Kukho abakhozi abasuka eDikeni. Abasondeleyo nabo besithi sizogqwala kunye nani. Sithi kubo ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Heyi, niyambonani ngoku into zakhe zisuke zantsa, kuba kaloku lo mntu ngoku ubeke phashiye konke walandela uYesu. Nawe mphulaphuli, nawe kule nkonzo yalo mfana mani, ngawushiye konke mani. Heyi, uyaziwe ekuhlaleni into yiyo, heyi, uyaziwe enkonzo zakhe into yiyo, kodwa namhlanje ngawushiye. UJehova wanqoba kudala, wanqoba ethuna, walala, waphinde wavuka ubaba. Nathi solala sivuke bese sivele sihlabelele haleluya, haleluya, Siyekhaya ezulwini. Kokufala.